Buongiorno! Spero abbiate fatto i compiti perché tanto non servono un cazzo! Abbia paura del futuro, non sappiamo cosa fare! Almeno lo stipendio lo prendo, brutti bastardi! E poi! La vita è una merda! La soluzione è... il suicidio! Bruciate speranze e sogni e date un bel addio! Sono depresso, mio padre mi picchia! Non andrò a lavorare! Perché lo youtuber voglio fare! La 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 la